28-нчи январь айда, 2019-нчу йыл. Асгьабаланы сыйлы болгъан, оьзлеге Аллагьны разилиги болсун, я Аллагь, хабарларындан 33-нчю асгьабагъа гелдик. Умайр бин Саъд, Саъдны уланы Умайр. Валлагьи, шу асгьаба бизин кёп алдыбызгъа да къарата, уялтма да уялта, ва бизин Аллагьгъа багъып юреклерибизни шулай асгьабалар да бакъдырмаса, бизин дагъы бир зат да бакъдырмас. Неге тюгюл эсе, бугюн биз оьзюню гьакъындан хабарлайгъан асгьаба, биз жагьил уланлар деп хабарлай бола эдик. Бу жагьил улан тюгюл. Бу 10 йыл болагъан яш. 10 йыл болагъан улан нечик Аллагь учун дин сари жана уруп, 10 йыл болагъан улан нечик къыйын ишлеге тюшген. 10 йыл болагъан уланны да Аллагьны янында абуру бар экен, сыйы бар экен. Герти кюйде шу 10 йыл болагъан адам Аллагьгъа аркъа таяса. Шу 10 йыл болагъан улан саялы Аллагьу Таала кёкден шуну якълап, шуну сёзлерин герти этип, бек къыйын гьалгъа тюшген заманда шуну Аллагьу Таала оьр этди. Шо Къуран аятлар гьали де охула, къыямат гюн болгъунча да охула. 10 йыл болагъан яш себепли болуп тюшген. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин яшларыбызны, башлап оьзюбюзню де шу асгьабаланы ёлунда тарбияланмагъа, ошамагъа Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь, баракат берсин шу мажлислени гьюрматына. Умайр бин Саъд. Бу яш гиччиден башлап етим къалгъан яш. Оьзю Мадина агьлю яш. Башгъа ерден гелген улан тюгюл, Мадинада тувгъан яш. Бек ярлылыкъда да яшагъан. Себеби де булай болмакъны башы, яш вакътиси, атасы муну гиччилей дюньядан гетген. Бугъар атасы мал да къоймагъан, гьеч бугъар гёз къаратмагъа адам да къалмагъан кюйде яш вакътисинде атасы оьлюп къалгъан. Тек анасы узакъ къалмай шо кюйде эрге баргъан. Авс деп Мадинада бир тайпа. Шо тайпадагъы бир бай адамгъа эрге баргъан. О адамны аты Жуллас бин Сувайд. Гьали бу бай адам, فكفل ابنها عمير. Шу Умайрны, къатынны уланын, оьгей уланын сакълады деп айта. Оьзюгер къучакълады, алды. Бек сюювюн де салды огъар. Арив къарама да къарады. Шо яш оьзю етим экенин унутагъан кюйде деп айта. Гьали къарагъыз, бу бусурман адам да тюгюл, ислам динине гелмеген. Капир буса да, етим адамгъа шу гьалда гёз къаратды. Неге тюгюл эсе, къачан да етимлеге, факъырлагъа гёз къаратмакъ сыйлы амаллардан, асил хасиятлардан санала. Нечик болур эди шулай адамлар етимлеге къарагъанда болагъан даражаны, герти бусурман болгъан сонг нечик болажакъ да? Герти бусурман болса. Амма бу адам, Жуллас деген адам, бу яшны оьгей атасы герти бусурман болмагъан. Бусурман болгъан заманда да. Гьали бу бусурман болгъунча алдын бу яшгъа арив къарай. Мунафикъ адам болгъан деп айта бу Жуллас. Улангъа яхшы болгъан нечакъы да. Дагъы оьзюню уланы йимик сюйдю шуну. О оьзю Умайрны да сюйдю, оьзюню атасы йимик бу Жуллас деген гишини. وكان كلما نما عمير وشب. Шу Умайр гьар уллу болгъан чагъы, жагьил болгъан чагъы, бу сакълагъан оьгей ата Жуллас сюювю огъар гюнден-гюн арта эди. Ва бу яшны иттилигине, бу Умайр бир айтылгъан асгьабаны иттилигине ажайып бола эди деп айта. Гьар бир этеген ишинде ва гертилигинде, яш буса да, бир де ялгъаны ёкъ. Бары да ишлеринде. وقد أسلم الفتى عمير بن سعد. Бу, шу гишини уланы, шу Умайр асгьаба, оьгей уланы, 10 йыл да оьзюгер битмеген эди бусурман болгъан заман. Нечик бусурман болду, иншааллагь, хабарларбыз. 10 йыл да оьтюп яда оьтмей шу кюйде деп айта. Азына тюгюл эсе оьтмеген эди. فوجد الإيمان في قلبه الغض مكانا خاليا. Иман, деп айта, бу яшны юрегинде бир бош ер тапды деп айта. Неге тюгюл эсе, о яшны юрегине дюньяны сюймек, дюньяны къайгъылары, бир зат да гирмеген эди. Баягъы бош ерге иман арив гирип къалды деп айта. Бу яш таза кюйде ислам динни къабул этип, فكان على حداثة سنه, оьзюгер 10 йыл тюгюл эсе болмай буса да, бир де Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны артындан намаз къылмай къоймай эди. Ай, намазлардан къалмай эди. 10 йыл болагъан яш. وكانت أمه, анасы муну бек сююне эди деп айта. Гьар оьзюню шо уланын межитге барагъанын, гелегенин гёреген заманда. Оьзюню оьгей атасы Жуллас бола. Биз айтдыкъ, бусурман болмагъан деп айтмадыкъ атасы. Мунафикъ адам бола. Гёрюнюшде бусурман, айлана бусурманлагъа къошулуп, но тек, амма гьакъыкъаты ону ахырда чыкъгъан. Дагъы шолай эри булан яда оьзю янгыз бара туруп, анасы шу уланындан сююне. وسارت حياة الغلام عمير بن سعد على هذا النحو. Шу кюйде улан Пайхаммаргъа даим ёлугъа туруп, Пайхаммарны нурларындан, калималарына тынглай туруп, бир де дагъы зат булан буланмагъан кюйде, шу бир гюн шу яш, 10 йыл болагъан яш, 10 йылдан азына оьтген болсун, бек къыйын сынавгъа тюшдю деп айта. Кёп аздыр деп айта олай сынавлардан чыгъагъанлар. Шо оьмюрдегилер айрокъда. وفي السنة التاسعة للهجرة, тогъузунчу йыл, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа гёчген заманы. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам римлер булан къазаватгъа барабыз. Табук къазават деп билесиз, гьажгъа барагъанда Табук, Табук деп эшитесиз. Шолар булан давгъа чыгъабыз деп онгарылгъан. Ва бусурманлагъа да буюргъан: онгарылыгъыз барыгъыз да. Тек Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир къазаватгъа бара буса яда йибере буса, айтмай болгъан къазаватгъа къайда барагъанын. Неге? Шондагъы адамлар бусурманланы гелегенин гёрсе, баягъы онгайлыгъын гёрер, башгъа гьилалар къурар деп айтмай болгъан. Амма шу къазаватда, Табук деген къазаватда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан. Неге тюгюл эсе, бу бек уллу къазават болгъан. Бугъар гёре бусурманлар онгайлыгъын, ниетин онгарсын. Башгъа якъгъа барагъан болуп, ёлун бир башлап башгъа якъгъа юрюп, сонг ярты ёлдан артда бу якъгъа багъып къайтып, оьзю барагъан якъгъа бара болгъан, бу душманлар шекленсин. وعلى الرغم من أن الصيف, оьзю шу Табук къазаватгъа барагъан заманда язны яллаву болгъан. Емишлер арив бишген, салкъынлыкъланы адамлар сюеген вакътиси, эринчек вакътиси, къыргъа чыкъма сюймейген вакътиси. Савлай бусурманлагъа бек сынав болгъан бу къазават. Тек болса да бусурманлар, герти бусурманлар бариси де Пайхаммаргъа жавап берди. Бар затын къоюп, онгарылды шу дав. Мунафикълер арасында болду деп айта. Мунафикълер болду, бусурманланы бираз къоркъута туруп, шоланы къоччакълыгъын сындырмакъ учун, юреклерине шекликлер салмагъа мунафикълер питналар этме башлады бусурманланы арасында, шо давгъа бармасын. Капирликге гийиреген сёзлени сёйлей эди бусурманлар деп айта. Намазгъа да геле, амма тек сёйлейген сёзлерине къарасанг, Аллагь учун дин яймагъа айланагъанлыгъы ошамай. Бир гюн шу аскерлени онгарып йиберип турагъан заманда, шу бизин оьзюню гьакъындан бугюн хабарлайгъан Умайрны ишин хабарлайбыз айрыча, бу давгъа онгарылагъан. Межитден къайта уьюне, намаз да къылып, о межитде гёрген бусурманланы, нечик Аллагьны герти сюеген асгьабалар, жанын къызгъанмай, малын къызгъанмай, бар затын къойма гьазир Аллагь учун. Гьали бу жагьил яш гёрюп тура бар зат. Къараса, къатынгишилер, ансарланы, Мадина агьлуланы, оьзлени алтынларын, къатынгиши лап кёп сюеген зат алтынлары, бар алтынларын, билезиклерин, юзюклерин чечип ташлай. Шо къазават, уллу къазават, аз-маз затындан болмай. Къылыч алма тарыкъ, ат алма тарыкъ. Шонча аявлу затларындан айрыла къатынлар. Оьзю гёзлери булан гёрдю бу яш, кимни гёрдю? Осман асгьабаны. يأتي بجراب فيه 1000 دينار ذهبا. Бир затындан гелтире бир, нечик айтайыкъ бу, 1000 динар алтын акъчаны да алып Осман асгьаба гелген. Жираб деп айта бу къап. Пайхаммаргъа бере, муна шо къазаватда мени ортакъчы. وشهد عبد الرحمن بن عوف, бирдагъы асгьабаны гёре о межитде, оьзюню елкесине гётерген, баягъы биз айтагъан бек бай асгьаба. 200 أوقية من الذهب ويلقيها بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم. 200 увуч алтынны. Биз айтгъан эдик бай деп. 200 увуч къайда барагъан зат? Шунча алтынны аркъасына юклеп гелген Пайхаммаргъа шо давгъа, муна гьана менден Аллагь учун. Асгьабаланы арасында гёре бу Умайр Арасында бирлери бар, оьзюню ятагъан тёшегин сатма гелген. Аллагь учун къазаватгъа бара, тёшек де тарыкъ тюгюл, ондан сонг жан берсин деп. Шо тёшегин сатып, къылыч алып боламыса, шону алмагъа. Тёшеклерин алып гелген. فأخذ عمير يستعد هذه الصور الفذة. Бу жагьил яш Умайр. Бу ажайып, булардагъы Аллагь учун къурбанлыкъны гёрюп ажайып болду, бек гьайран болду. Тек не затгъа гьайран болду? Оьзю таныйгъан, шонча яхшы адам, оьзюню оьгей атасы, жолдаш. Я, булар бары да онгарылагъан заманда, шо мени атам нечик шулагъа къошулмагъан? Къайда шо, неге гелмей экен деп, шону ойлаша башлады. Дагъы мени атамдан гючю де чата, болма да бола. Шону ойлаша туруп, бу уьюне къайтды. وكأنما أراد عمير أن يستثير همة الجلاس. Баягъы уьйге гелген заманда бу жагьил яш, биз айтагъан гиччи яш, къарагъыз, атасына, оьгей атасына айтагъан сёзлерине. Шону юрегин бакъдырмакъ учун. Огъар хабарлама башлай: «Я, атам, – дей, – я, мен гёрген затлар, мен эшитген сёзлер онда межитдеги асгьабалардан». И санама башлады Осман асгьабаны, Абдурагьман бин Авфну къатынланы, тёшегин сатагъанланы, Аллагь учун къазаватгъа гелген. Бирдагъы бирлери геле: «Биз де гелме сюебиз къазаватгъа, я Расулаллагь, ёкъму бизге къылыч, ат?» – дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Валлагь, харж етишмей атлар алмагъа, къылыч алмагъа. Сизге болмайбыз». Шо асгьабаланы гёре бу йылай туруп гетеген. «Я, бизге неге ёкъ къылыч?» – деп. Оланы йылайгъанларын да хабарлай, шуну йылай туруп гетегенлери де бар деп, атасына бек хабарлай, ону эс тапдырмакъ учун. Олар нечик шагьит болма сюегенин. Тек жолдаш, шо жолдаш, оьгей атасы муну, бусурманман деп айтагъан, Аллагь къойса, Умайрдан шу сёзлени эшитген заманда авзундан бир калималар чыкъды. أطارت ثواب الفتى, бу гиччи уланны деп айта, гьакъылын тайдырып йибереген кюйдеги сёзлердир. إذ سمعه, ону эшитди атасыны айта туруп: «إن كان محمد صادقا فيما يدعيه من النبوة فنحن شر من الحمير». Эгер Мугьаммад герти болгъан буса, герти пайхаммар буса, биз эшекден де яманбыз, дей. Биз эшекден де яманбыз, дей. Муну маънасы недир? Шо эшек гьеч затны англаймы? Англамай чы. Алайса биз эшекден де бузукъбуз. Ай, ондан да бу айтма сюе, Мугьаммад пайхаммар тюгюл экен. Оьзю буса намаз къыла эди бусурманлар булан бирче. Ай, биз билебиз ону герти пайхаммар тюгюл экенин, о саялы мен бармайман. Намазгъа нечик де барып гелемен, ёлдашлар сёйлемесин. Шу болуп турду. لقد شدح عمير مما سمع. Бу сёзден Умайр деп айта, гьайран болду. فما كان, бир де эсине гелмей эди, шу жолдаш йимик гьакъыллы адам, шу оьмюрдеги адам авзундан шу калималар чыгъарды. Шулай калималар адамны иманын секунддан имандан чыгъарып къоягъан калималар. Капирликге гиреген. وكما تنطلق الآلات حاسبة. Бу оьзю итти яш гьар затны гьисабын этип башлады. Бу атасыны калималарын эшитген заманда, гьали мен не этме тарыкъман? Бу мунафикълени санавунда экен атам деп болду. Мунда сёйлемей къоймакъ да, бир зат да сёйлемей, барып пайхаммаргъа айтып къоймакъ да, о да уллу хыянатлыкъ болур деп гьисап этди, оьзюню атасына сакълагъан, огъар яхшы къайтарыв болмас, къайтарыш болмас деп. Огъар о ерде атасына сёйледи. Сёйлемей къоймакъ да ислам динге уллу зарал, шулай мунафикълер бар тура туруп пайхаммарны янына шулай къаршы, шулай сёзлени айтагъан пайхаммаргъа. وأن في إذاعة ما سمعه وقوقا. Я, бириси якъдан да гьали шу уьйде юрюлген сёзню, шунча оьзюгер къарагъан, ата болгъан, шу сёзню къыргъа чыгъарып, адамлагъа айтсам да, сакълагъан атама бир баракалласыз, бир нечик айта, ата-анагъа тынгламагъан болуп токътайманмы экен мен деп ойлашдым. Ярлылыкъдан бай этген, етимликден оьзюгер улан этген. وكان على الفتى, тек бу жагьил улан шо ерде сайлады эки ишни бирисин. أحلاهما مر. Лап татлиси де аччы болагъан. وسرعان ما اختار, шо ерде сайлады. فالتفت إلى الجلاس, оьзюн сакълагъан бу гишиге айтды, оьгей атагъа: والله يا جلاس، ما كان على ظهر الأرض أحد بعد محمد بن عبد الله أحب إلي منك. Гьей жолдаш, ер юзюнде ёкъ эди деп айтды, Мугьаммад пайхаммардан сонг сенден кёп сюеген адам ёкъ эди. Къара, пайхаммарны сююп билгенине къара, дей. Айтагъан калималарына да къара. Аллагьу Таала, я Аллагь, булай сюювню бизин юреклерибизге салсын, я Аллагь. Ер юзюндеги бар затдан пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам сюймеге. فأنت, сен, آثر الناس عندي, лап да инсанланы магъа сюйкюмлюсен ва ювукъсан. وأجلهم يدا علي, оьзюнгню кёп де къол узатгъан лап да сыйлысысан. Нечик арив калималарын сёйлей атасы. ولقد قلت, гьали сен айтдынг, مقالة, бир калималаны, إن ذكرتها, мен шоланы бары пайхаммаргъа эсгерсем, فضحتك, мен сени биябур этемен бары да бусурманланы арасында. وإن أخفيتها, эгер шону айтмай яшырып къойсам, خنت أمانتي, Аллагьны алдында, пайхаммарны алдында оьзюмню гертилигимде хыянат чыкъгъан адам болурман. Бу яш да гертилик къылгъан. Шону уллу аманатгъа санады, пайхаммаргъа инангъан сонг, шулай адамланы бастырып къойма. وأهلكت نفسي وديني. Мени нафсимни де гьалак этежекмен, وديني, динимни де гьалак этежекмен, деди. وقد عزمت, гьали мен къаст этдим, деди, على أن أمضي إلى رسول الله, Аллагьны элчисине, саллаллагьу алайгьи ва саллам, барып, وأخبره بما قلت, шу сен айтгъан затны шогъар айтмагъа, деди. فكن على بينة من أمرك. Сен гьали баш чарангны гёр. Субгьаналлагь, бу яшны сёзлеге къара. Баш чаранг. Астарагъа гетип де къалмады чы. Айта тура, билдире. Баш чарангны гёр. Неге о тавба этдим, гьёкюндюм, билмей айтдым деп айтгъан буса, башгъа зат эди. Чыгъып гетген сёз деп. Айтмады. Оьзюню айтгъан сёзюнде тура. مضى الفتى, бу яш Умайр бин Саад барды. Къайда? Межитге. وأخبر, хабар берди, النبي, пайхаммаргъа, عليه الصلاة والسلام, بما سمع من الجلاس بن سويد. Шу оьзюню оьгей атасы Жулласдан эшитген зат. Не этди пайхаммар, алайгьиссалату вассалам? فاستبقاه, муну къалдырды бу ерде, сен мунда тур деди. Саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню янында. وأرسل أحد أصحابه, оьзюню асгьабаларындан бирисин айтды, йиберди, бар, Жулласны чакъыр деди. وما هو إلا قليل, аз заман да гетмеди, حتى جاء الجلاس, баягъы Жуллас гирип геле, فحيا رسول الله, ай, ассаламу алейкум деп, пайхаммаргъа бир арив жая туруп къаршылады. وجلس بين يديه, оьзю де гелип пайхаммарны алдына бир гирди, муъмин йимик токътады. فقال له, пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны олай затлар алдатмай. Не айтды бугъар? ما مقالة سمعها منك عمير بن سعد؟ Не калималардыр, не сёзлердир сенден эшитген Умайр, деп айтды. Саадны уланы. Ва пайхаммар эсгерди не сёзлер экенин. فقال الجلاس, Жуллас айтды: كذب علي يا رسول الله. Шу магъа ялгъан айтды шу яш. Ялгъан яба, яла яба. فما تفوهت بشيء من ذلك. Шу айтгъан калималаны, эгер Мугьаммад герти буса, биз шай пайхаммарлыгъында оьзюню айтагъан, эшекден де яманбыз деп айтагъан зат, бир де шу калималар мени авзумдан чыкъмагъан зат. Муна гьана геле тура муну мунафикълиги. وأخذ الصحابة, онда олтургъан дагъы да асгьабалар бар. Барысы да къарама башлады бу гиччи улангъа да, муну сакълагъан атагъа да. Асгьабалар къарай, буланы бетлеринде къайсы герти айтагъан айта экен. Адам нечик де ялгъан айтамыса, герти айтамыса, бир аламатлары бола. وجعلوا يتهامسون, асгьабалар бир-бирини арасында сёйлеме башлады. Оланы юреклеринде аврув барлар айтды. Не зат айтды? Нече де яман хатирсиз яш болду. Баракалласыз яш болду. Оьзюгер шунча яхшылыкъ этген атаны гьали алып гелип, пайхаммарны алдында шу гьалгъа салды деп, асгьабаланы бирлери. Асгьабалар деп айтмай къояйыкъ шолагъа. Юрегинде аврув бар, ким биле, мунафикълерми. Герти асгьаба о затны айтмажакъ. Ошибка болгъанлар болуп алып да бола. والتفت الرسول. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, баягъы бирлери айтды онда: я, шу яш биз билеген чакъы Аллагьны ёлунда, даим пайхаммарны артында намаз къыла туруп гёребиз. Шу яшны бетине къарасанг да, нур янып тура. Шу ялгъан айтагъан яшгъа ошамай деп, асгьабаланы бирлери, гьар заман бусурман адам яхшы ойлашма тарыкъ бусурман къардашын. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Умайргъа бурулду. Къараса, Умайрны бети, деп айта, قد احتقن, бир де башгъа тюгюл, къан жыйылып алса нечик болар, аны къып-къызыл болуп, шо гьалгъа тюшдю. Гёзьяшлары да агъа, деп айта. فتتساقط على خديه وصدره, шу гёзьяшлары яякъларына, тёшюне ерли шу кюйде агъа. وهو يقول, бу яш айтагъан калималагъа къарагъыз бу ерде. Аллагьгъа нечик аркъа таягъан, нечик инангъан. اللهم أنزل على نبيك بيان ما تكلمت به. Аллагьым, шу сени пайхаммарынга тюшюр мен сёйлеген калималаны баянлыгъын деп, Аллагьдан тилеме башлады. Къара, герти муъмин адам нечик Аллагьгъа. Я Рабби. اللهم أنزل على نبيك بيان ما تكلمت به. Шу сёзню, калиманы айландырып, айландырып айта, къыйналып, йылай туруп: Аллагьым, тюшюр Пайхаммаргъа мен сёйлеген калиманы баянлыгъын. فانبرى الجلاس وقال, къайтарып еринден Жуллас, бу атылып еринден тербенгендей йимик болуп айтды къайтарып: إنما ذكرته لك يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, шо мен сагъа айтгъан затлар шо герти зат. Мен бир де калиманы сёйлемедим. وإن شئت, къара мунафикълени хасиятына. Эгер сен сюйсенг, تحالفنا بين يديك, сени алдынгда экибиз де ант этебиз. Къара. Гьали бирев булан нечик бола? Лучшая защита — это нападать дейми? Шо къайдада бу. وإني أحلف بالله أني ما قلت شيئا مما نقله لك عمير. Бу айтды чы, ант этебиз деп. Антдан къоркъамы ялгъан айтагъан адам? Арты булан ант этди. Мен ант этемен. Огъар ант этмеген адам ёкъ. Ялгъанчы адам биринчилей ант эте деп айта. Арты булан ант этемен, мен Аллагь булан ант этемен, Умайр айтгъан затланы бирисин де мен айтмагъанман. فما إن انتهى من حلفه, бу ант этип битген заманда асгьабаланы, баягъы ондагъыланы гёзлери къарама башлады Умайргъа. Гёзлери бары да Умайрны эсиге гелди. Умар о ант этген сонг, бу ерде, шо арада, حتى غشيت رسول الله صلوات الله عليه السكينة, пайхаммаргъа вагью гелеген аламат болду деп айтып бир. Пайхаммар вагью геле буса, шо бир къысылып къала бу. فعرف الصحابة. Асгьабалар бары да билди, Аллагьдан вагью тюшюп тургъан. Кимни калималарындан сонг? Муна, жагьил, гиччи яшны Аллагьдан тилемекден. Герти кюйде. ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Ким Аллагьдан къоркъса, Аллагь ону салажакъ бир тупикге, амма ондан чыгъаражакъ бирев де чыкъмайгъан ерге. فلزموا أماكنهم, асгьабалар бары да вагью тюше буса, еринден тербемей, шипи-читмей токътап къала болгъан. Не санларын тербетмей, гьали шу пайхаммаргъа не геле экен. ولاذوا بالصمت وتعلقت, барысыны да гёзлери илинген, гьали пайхаммар алайгьиссалату вассалам не айтып къояр. وهنا ظهر الخوف والوجل على الجلاس. Бу ерде шу Жулласгъа гёрюнме башлады онда къоркъув. Арышынмакъ башлады, гьали энди Жуллас арышынмакъ башлады. Неге? Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи васаллам бошуна заты болмай. وبدأ الترهب والتشوف على عمير. Онда асгьабалар да, бу оьзю де Умайргъа къарама башлады деп айта. وظل الجميع, и бары да бирев-биревге къарама башлады. حتى سري, пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан шо тюшген гьал тайды деп айта. فتلا قوله, арты булан Къуран аятлар охуп къойду. Бир зат да айтмады. Аллагьдан тюшген Къуран. Умайр тюз, бу тюз деп де айтмады. Къуран аятлар охуп къойду. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله. Олар ант эте, Аллагьны арагъа салып айтмагъанбыз деп айтып. Къуран аят дословный маънасы. Ант Умайр этмеди чи. Бирден англашылды ким гьакъында сёйлеген. Аллагь айта. ولقد قالوا, олар айтды, كلمة الكفر. Адамны имандан чыгъарагъан капирликни сёзюн айтды. وكفروا بعد إسلامهم, оьзлер бусурман болгъан сонг капир де болду деген. Гёремисиз? Капир болмагъа биз алда гьадислерде охудукъ чу. Адамгъа капир ювукъ, капирлик ювукъ оьзюню мачийларына. Бир калима булан адам капир болуп къала. Къуранны алып туалетге ташласанг да капир болуп къаласан. Тез тавба этген. وهموا بما لم ينالوا وما نقموا. Гьасили, бу Къуран аятларда айта туруп, эгер тавба этсе дей, Аллагьу Таала шо вакътиде де, къара, ант этди Къуран булан. Пайхаммаргъа ялгъан айтды. Къара, Аллагьу Тааланы рагьмулугъуна къара бу ерде. Ант этди, пайхаммаргъа ялгъан айтды, бу яшгъа ялгъан айтды. Эгер шолар тавба этсе, оьзлеге яхшы дей Аллагьу Таала шо ерде. وإن يتولوا, шо вакътиде де енгилме сюймей арт берсе, يعذبهم الله عذابا أليما. Аллагьу Таала олагъа аччы азап берер. الدنيا والآخرة, дюньяда ва ахыратда. وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير. Олагъа дагъы ер юзюнде бирев де кёмек этип де болмас, сакълап да болмас. Ай, бу англады Жуллас, гьали шу ерде ёкъ дагъы ёл оьзю. فارتعد الجلاس من هول ما سمع. Жуллас шу ерде артиллама башлай деп айта бу Къуран аятланы эшитгенде. وكاد ينعقد لسانه من الجزع. Къоркъувдан тили тутулма башлайды. ثم التفت, сонг Аллагьны элчисине саллаллагьу алайгьи васаллам къарап айтды: بل أتوب يا رسول الله. Тавба этемен, гьей Аллагьны элчиси. Гьали мен билдим, ялгъан оьтмеген. Бир-бир адамлар бола, ант эте чи, инанмай болам. Антны гёресен нече тюрлю адамда. Бир керен Сирияда бир къатын гиши бар эди. Ант этеди. Бал тазамы балынг деп сорады. Шу балынг тазамы деди арап. Шу къатын гиши кёклени де гёрсетип, ерлени де гёрсетип, кёклени яратгъан Аллагь учун, ерлени яратгъан Аллагь учун тап-таза бал шу бал деди. Шекери де таза, балы бал тюгюл. Шу адам 2000 риял, сирийский акъча, шолай мен билеген кюйде, эсимде бар кюйде, берди шу къатын. Шу арап алып гетди шу балланы. Валлагь, не айтайым, бир минут гетдими экен, шу къатын акъчасы дагъы болмай гетди. Тас болду шу акъчасы. Оьзю йимик аферист болгъан буса, алмайман, береген болуп алып къойгъан. Аллагьу Таала экисине де, ялгъанчы буса, экисине де гюнагь, гертичи буса, бу къатын гишиге гюнагь. Акъча ёкъ болду. Аллагь дюньяда бере биревге, биревге ахыратда. Садакъа Умайр, мен тавба этемен, мен тавба этемен, мен тавба этемен деп къычырып башлады. Шу Умайр герти айта. Я Расулаллагь, эй Аллагьны элчиси, ва кунту минал казибин, мен ялгъанчылардан болдум деди гьали. Бугъар ялгъанчыдан болдум деп айт деген адам ёкъ эди. Гьали оьзюнюкюн оьзю токъташдыра тура. Мен ялгъанчылардан болдум. Гьа, шу калималар бар чы. Шу герти тавба этмекни аламаты, тавбасыны аламаты, оьзю оьзюгер шуну айтып болмакълыгъы да. Бир-бир адам бар, нечакъы не болса да, шу оьзюню ошибкасын мюкюр болма сюймей де, гьа, къояйыкъ, къояйыкъ дей. Гьа, бу, муна гьали бу ерде герти тавба. Исъалиллагьа ан якъбала тавбати. Аллагьдан тиле, гьей пайхаммар, мени тавбамны Аллагь къабул этсин. Жуилту фидака, я Расулаллагь. Атамдан, анамдан сенден, оьзюм къурбан болайым сенден, я Расулаллагь, деп шу калималаны айтды. Ва гьуна таважжагьа, о заман Аллагьны элчиси, салаватуллагьи ва саламугьу алайгьим ажмаин, бу улангъа, Умайргъа къарап, къарады деп айта. Фа иза думуъул фарагьи, бу Умайрда гьали сююнчню, шат болмакъны гёзьяшлары акъма башлады деп. Оьзюню бетин иманны нюрю шавландыра туруп. Фамадда, пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню сыйлы болгъан къолун Умайрны къулагъына узатып, тутма да тутуп къулагъын, ва къала, айтды: «Ваффат узунука, я гъулам». Нече де шу къулагъынг сени, герти табулду шу къулагъынг, гьей яш. Ма самиъта, шу сен эшитген зат. Ва саддакъака раббука, ва Аллагьынг сени яратгъан сени герти. Къайда барагъан? Ва къад арафа ссагьаба, асгьабалар билди, салагьа гьалигьи мимма кана югъдикъугьу ала Умайр. Гьали бу жуллас гертиден де яхшы болгъанны, герти тавба этгенни асгьабалар нечик билди деп айта. Шо Умайргъа дагъыдан дагъы яхшы болду. Алайса бу Умайр оьзюгер, оьзюн сакълагъан атасындан къарувлу болмады. Муну янгыдан тавба этдирип, Аллагьгъа бакъдырып, лап да атасына яхшы болгъан адам болду. Булай гьадислерде айта, ата-ананы къайтарывун, къайтарышын этип боламы деп айта. Болмас деп айта, бир зат тюгюл эсе. Эгер ата-анасын ислам динде тапмай, капир кюйде табып, шоланы бусурман этсе, шо ата-анасына къайтарышын этген адам. Муна гьана бу яш дагъы уллу къайтарыш болармы? Оьзю себепли гертилиги саялы атасы да динге къайтды. Ва кана якъулу, бу дагъы да айтма да айта эди деп айта. Жуллас гьар Умайр булан болгъан ишни эсгерген заманда: «Жазагьуллагьу анни хайра». Аллагьу Таала бугъар менден яхшылыкъланы артыкъ этип, артыкъ этип берсин Аллагь. «Факъад анкъазани минал куфри». Мени капирликден къутгъарды. «Ва аътакъа ракъабати минан нар». Мени жагьаннамдан елкеми къутгъарды, азат этди. Деп шолай айта эди. Даим шолай. Ва баъд, ондан сонг, къардашлар, бу Умайрны гиччи вакътиси. 11, 10 йылны арасында. Муну дагъы да гележеги нечик болажакъ? Ону суратлап хабарласакъ, бираз узакъ боламыса да ярай. Экинчи бёлюгю де бар муну. Бу гиччи вакътиси. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге тавфикъ берсин, я Аллагь. Бизин уланланы, яшланы ва оьзюбюзню башлап таза ёлда тарбияламагъа. Сагъ болду минутларыгъыз. 40 минут болду. Болмады, 30 минут. Аллагьумма салли. Уллу вакътисин хабарлап къояйым. Бир адамны хабары эки бёлген муна. Гьали уллу болгъан вакътиси бу Умар асгьабаны заманында дюньядан гетди. Умар асгьабаны заманында дюньядан гетди. Дагъы да болгъан ишлерине къарагъыз гьали энни. Умар асгьаба айта болгъан: «Лакам вадидту анна ли рижалан». Нечакъы да, нечакъы да, нечакъы да сюер эдим мени янымда эргишилер болгъанны, мисла Умайр бин Саад, шу Умайр бин. Нече де кёп сюер эдим шолай адамлар янымда болгъанны. «Ли астаина бигьим фи аъмалил муслимин». бусурманланы гьар тюрлю ишлерине кёмеклешмеге деп, йиберип, чакъырып. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.